Chapitre 1. Le trône de sang. Sous un ciel rouge poussiéreux, zébré d'éclairs furieux, les ruines de la cité de Yaoundé s'étendent comme un champ de cicatrices. Les bâtiments effondrés, les colonnes brisées, les cendres tourbillonnantes, tout semble murmurer la fin d'un âge. Le silence est lourd, chargé de mémoire, de trahison et d'attente. Et pourtant, au sommet d'un temple fracturé, un trône doré scintille encore. Gravé du mot Fekafut, il trône comme un vestige sacré, le dernier bastion d'un pouvoir contesté. Jadis, source de gloire, symbole d'unité et de grandeur, aujourd'hui souillé par les vautours de l'ambition, il est le cœur battant d'un royaume à reconstruire. Autour du trône, des créatures rôdent. Elles tournoient dans les vents de tempête, prêtes à fondre sur leur proie. Ce ne sont pas des bêtes ordinaires, ce sont des visages masqués, des voix cachées, des ambitions dévorantes. Elles ne viennent pas pour régner, elles viennent pour dominer, pour asservir, pour piller, pour s'enrichir. Ce trône, aujourd'hui convoité par des hiboux monstrueux, aux serres d'acier, des vautours géants, aux crocs d'obsidienne, perchés comme des juges corrompus, nourris par la rancune et la soif de pouvoir, ils rôdent dans les ombres, prêts à tout pour détrôner le dernier rempart de l'honneur. Eto Oken. Eto Oken se tient seul, torse nu, veillant sur le trône. Son corps est marqué par des cicatrices brillantes qui traversent son torse, chacune pulsant comme un souvenir brûlant, les promesses d'un temps où le football était une lumière pour la jeunesse, un chemin vers la dignité, un chant de victoire pour le peuple. Son regard perce la nuit, son bras bandé brandi comme une épée divine, sa cape de fourrure fauve, doublée de bleu royal, flotte dans le vent, comme un drapeau de noblesse sauvage. Il ne parle pas, il attend, car il sait que l'assaut est imminent. Les éclairs illuminent sa silhouette, les ailes battent dans le ciel, les hurlements résonnent dans les ruines, les monstres arrivent, les lettres ont été envoyées, les fonds ont été bloqués, les coachs ont été imposés, les joueurs ont été retournés. Mais Eto Oken ne fléchit pas, les premières bêtes fondent sur lui, il esquive, frappe, écrase, le sol tremble sous ses pas. Chaque coup porté est une promesse, vous ne prendrez pas ce trône. Les hiboux s'élèvent, leurs yeux brillent d'arrogance, les vautours tournoient, prêtes à lacérer. Mais Eto Oken, malgré les blessures, malgré le sang qui coule, reste debout. Il tombe, il se relève, il hurle, il frappe. Le combat dure des heures, des jours peut-être. Le ciel devient rouge, la terre noire. Les plumes volent, les cerfs se brisent, les cris se perdent dans les cendres. Eto Oken, seul contre tous, maintient son statut de légende vivante. Il arrache les ailes, brise les becs, écrase les griffes. Les monstres reculent, il fuit, il tombe. Eto Oken, le survivant, reste debout. Le trône est sauvé pour l'instant.